Máquina automática de sellado de latas aplicable a latas, latas de aluminio, latas de plástico y latas de papel. Adopte un servomotor con estructura simple, operación estable y características de bajo ruido. El cuerpo de la lata no gira con un buen rendimiento de sellado. Ampliamente utilizado en las industrias de alimentos, bebidas y farmacéutica.